Ebaire eri mpiguza ndabeho obwo abantu barikwenda kwereebera n'agaabo ebirikushemeza obu Radio West erikujaguza emyaka 25 omu buheereza. Ekinihiro eki kihikirweho abeebembezi batari bamwe na bamwe okuruga omu nshonda zoona. Muhagire Radio West, naimwe Abanyantunga mwabaija aha mwereeze emikono mwebare. Ankole oye! Uganda oye! Mbarara oye! Habaireho n'okushara keeki okugaburira abahagizi ba Radio West. Mwebare munonga okuhagira Radio West na n'ebindi byona ebya guruupu ya Vision Group, TV West, Bukedde TV na n'ebindi byona. Tikwero? Mukuru wa Vision Group Don Wanyama ayebarize abantu ba Burengyerwa-izooba ahabw'okukunda Radio West kandi yaabashaba okugumizamu na rukundo egyo. Nabaramutsya, muri gye? Mwebare kwija, mwebare obuwagizi, mwebare okuwagira Radio West. Bwanyima y'ebyo abeeshongozi ababaire beebembeirwe Sheebah Karungi, King Saha, Kabako, Rasta Chaz, Jose Jose, Maulana na Reign, Mudra, Megaton, Truth 256, T-Paul hamwe n'abandi baingi batandikire kucamura abahagizi ba Radio West mpaka omu kasheeshe. Why do you treat me konyacha? Abangaro. Wabula mukwano, munange tomanyi giri eno, nyambako mukwano. Nkwagala biri. Tukube twongereko abanyumirwa baliwa, abanyumirwa baliwa. Gano kayimirwa mukwano. Kwagala ebirungi. Mama lungi. Kwagala nnyo kaleeta. Oli wa kabi nnyo kaleeta. Ahabwa TV West ndi El Akiza. Ala kulwana, kulwana na Katonda sibu. Alipire gari.